إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد Ma'asyiral muslimin jamaah salat Jumat rahimani wa rahimakumullah, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa sebagaimana didefinisikan oleh Talib bin Habib, seorang tabi'in murid dari Abdullah bin Abbas, beliau mengatakan, taqwa an ta'mala li ta'atillahi ala nuri minallahi tarju rahmatullah. Takwa adalah engkau berusaha menjalankan semua perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan petunjuk bimbingan Allah Subhanahu wa taala, karena mengharapkan rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Wa anta turku ma'siyatillahi ala nuri minallah takhafu adzaballah. Dan takwa adalah engkau meninggalkan semua larang-larang Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan petunjuk bimbingan Allah Subhanahu wa taala, karena takut akan murka dan siksa Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga senantiasa terlimpahkan kepada teladan kita, panutan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada keluarganya, para sahabatnya, serta umat Islam yang senantiasa berusaha mengamalkan dan menegakkan sunnahnya. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, sebelum khatib melanjutkan khutbah, mohon sopnya agak dirapatkan agar saudara-saudara kita yang baru datang bisa mengisi sop. Mohon yang kosong diisi dan dia agak dirapatkan. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, alhamdulillah saat ini kita telah berada di pertengahan bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan keutamaan dan keberkahan dengan segala keistimewaannya, di mana para salafus saleh dahulu mereka mengetahui betapa berharganya bulan Ramadan, sehingga mereka berharap kepada Allah dan rindu untuk dipertemukan dengan bulan Ramadan. Sebagaimana Imam Rajul Al-Hambali dalam kitabnya Lataiful Ma'arif mengatakan, kanu yadullaha sitata asyurin ayyuballihum Ramadan. Dahulu para salaf mereka berdoa kepada Allah selama 6 bulan agar dipertemukan dengan bulan Ramadan. Kedatangan bulan Ramadan, kaum muslimin rahimakumullah, membuat orang-orang saleh mereka semakin sibuk dan semakin giat beramal ibadah dan beramal saleh. Mereka tidak menyia-nyiakan waktu Ramadan kecuali diisi dengan berbagai amal saleh dan berbagai ibadah, karena mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala dan mengharapkan surganya nanti dari kiamat. Maka sangat pantas jika sahabat kita, sahabat Nabi besar Muhammad SAW Ibnu Mas'ud mengatakan, man kana mustannan falyastan biman qad mata. Barang siapa yang hendak mencari teladan, carilah teladan dari orang yang telah meninggal dunia. Fa innal hayya la yu'manu minal fitnah. Karena sesungguhnya orang yang masih hidup tidak aman dari fitnah dan tergelincir. Ulaika ashabu Muhammadin, merekalah para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu afdalu hadhil ummah,
Merekalah generasi terbaik dari umat ini. Abarru quluban, dan mereka adalah orang yang paling baik hatinya. Wa aqma ilman, dan mereka adalah orang yang paling dalam ilmu agamanya. Wa aqalluha takallufan, dan mereka para sahabat sangat anti dalam berlebihan dalam perbuatan. Maka kaum muslimin rahimakumullah, sangat layak bagi kita untuk meneladani mereka dalam beramal soleh. Lantas seperti apa amalan ibadah mereka di bulan Ramadan? Berikut ini kita bawakan riwayat-riwayat yang menjelaskan betapa mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mencurahkan segala daya dan upaya. Pertama adalah tentu mereka perbanyak qiyamul lail di bulan Ramadan, karena qiyamul lail da'bus salihin. Qiyamul lail adalah ciri khas orang-orang yang saleh dan merupakan amalan orang-orang yang mengharapkan surga Allah Subhanahu wa taala. Karena itulah Rasulullah bersabda, "Man qama ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Barang siapa yang dia salat malam di bulan Ramadan, maka Allah akan ampuni dosa-dosa yang telah lalu. Hadis riwayat Imam Muslim. Kaum muslimin rahimakumullah, diriwayatkan dalam sebuah riwayat bahwasanya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, beliau menghidupkan malam-malam bulan Ramadan dengan qiyamul lail semampu beliau. Kemudian setelah itu beliau membangunkan keluarganya dan dia mengatakan as-shalah, as-shalah. Dan setelah itu beliau membacakan sebuah ayat dalam surat Thaha ayat 132, wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha, dan perintahkanlah keluargamu agar mereka senantiasa menjalankan salat dan bersabarlah dalam mengerjakan salat tersebut. Begitu juga Abu Usman An-Nahdi, beliau meriwayatkan bahwasanya Abu Hurairah radhiyallahu anhu dan istrinya serta pembantunya, beliau membagi malam dengan 3 waktu. Di antara salah satu waktunya adalah mereka mengisi dengan qiyamul lail. Kemudian mereka bangunkan keluarganya agar mereka ikut salat bersama dengan mereka. Kaum muslimin rahimani rahimakumullah. Kemudian amalan yang berikutnya adalah yaitu mereka banyak mengisi bulan Ramadan dengan membaca Al-Quran Karim. Sebagaimana kita ketahui bahwasanya bulan Ramadan merupakan bulan permulaan Allah turunkan Al-Quran. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Baqarah ayat 185, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an." Pada bulan Ramadan inilah Allah menurunkan permulaan bulan Al-Quran. Hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, di mana dalam Al-Quran ada petunjuk bagi manusia dan juga penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk tersebut dan pembeda antara yang hak dan yang batil. Sehingga para ulama mereka menyebut bulan Ramadan adalah Syahrul Quran. Bulan Ramadan adalah bulannya Al-Quran. Oleh karena itulah kaum muslimin rahimakumullah, Nabi kita Nabi Muhammad SAW, beliau senantiasa tadarrus menyimakkan hafalan Al-Qur'annya kepada malaikat Jibril di setiap malam. Sebagaimana disebut dalam riwayat Bukhari dan Muslim, wa kana Jibril alaihissalam yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan. Adalah malaikat Jibril. Beliau senantiasa berjumpa dengan Rasulullah SAW di setiap malam bulan Ramadan. Fayudarisul Quran. Apa yang mereka lakukan? Nabi Muhammad dan malaikat Jibril, mereka menyimak hafalan Al-Quran Karim. Far Rasulullah SAW ajwadu bil khairi min rihil mursalah. Adalah Nabi kita Nabi Muhammad SAW orang yang paling gemar, orang yang paling semangat melakukan kebaikan. Kaum muslimin rahimakumullah, di dalam hadis Ibnu Abbas beliau mengatakan annal mudarasata baina wa baina Jibril kanat fi lailatin. Adalah pembelajaran Al-Quran antara Nabi Muhammad dengan malaikat Jibril itu dilakukan dalam setiap malam selama bulan Ramadan. Kaum muslimin rahimakumullah, Ibnu Rajab Al-Hambali beliau mengatakan di dalam hadis ini merupakan anjuran dan petunjuk bagi kaum muslimin agar mereka senantiasa mempelajari Al-Quran. Mereka berkumpul untuk mempelajari Al-Quran di dalam bulan Ramadan. Kemudian
hafalan di antara mereka bisa disetorkan kepada orang yang lebih hafal dibandingkan dirinya. Dan hadis ini kata beliau merupakan dalil diperintahkannya kita agar senantiasa perbanyak baca Al-Quran Karim. Kaum muslimin rahimanillah, diriwayatkan Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, beliau bisa menghatamkan Al-Quran selama Ramadan sekali dalam sehari. Begitu juga Al-Aswad bin Yazid rahimahullah ta'ala, seorang tabi'in, beliau menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan setiap 2 malam. Sebagaimana Imam Ibrahim An-Nakhai beliau meriwayatkan dalam kitab Syiar A'lamun Nubala, kan Al-Aswad yaqtimul Qur'ana fi Ramadan fi kulli lailataini. Adalah Aswad bin Yazid, beliau bisa menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan setiap 2 malam sekali. Bahkan Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala selama Ramadan diriwayatkan beliau bisa menghatamkan 60 kali. Sebagaimana muridnya Ar-Rabi bin Sulaiman, beliau mengatakan kana Syafi'i yaqtimul Qur'ana fi syahr Ramadan 60 marratin. Adalah Imam Syafi'i, beliau bisa menghatamkan Al-Quran selama bulan Ramadan 60 kali. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian amalan yang ketiga adalah hendaknya kita berbanyak sedekah, karena dahulu para salaf dan Nabi kita Nabi besar Muhammad SAW, mereka semakin gencar bersedekah ketika datang bulan Ramadan. Sebagaimana hadis dari Ibnu Abbas meriwayatkan, kana Nabi SAW ajwadun nas, adalah Rasulullah SAW adalah orang yang paling dermawan. Wajadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqa Jibril. Dan kedermawanan Rasulullah SAW semakin meningkat di bulan Ramadan ketika beliau berjumpa dengan malaikat Jibril. Kemudian disebut dalam hadis, di akhir hadis, wa kana Rasulullah ajwadun nas bil khairi min rihil mursalah. Dan Nabi Muhammad SAW orang yang paling semangat untuk melakukan kebaikan melebihi angin yang berhembus. Kaum muslimin rahimakumullah, Al-Muhalla beliau mengatakan dalam hadis ini menunjukkan bahasanya barokahnya amal kebaikan, di mana setiap orang yang melakukan amal kebaikan akan memudahkan dia dan membuka dirinya untuk bisa melakukan kebaikan-kebaikan berikutnya. Bukankah kalian melihat barokahnya puasa, berjumpanya Nabi Muhammad dengan malaikat Jibril, dan dibacakannya Al-Quran oleh Rasulullah SAW, menambah kesungguhan Rasulullah SAW untuk beribadah, bersedekah, dan melakukan berbagai kebaikan, sampai digambarkan kebaikan beliau melebihi angin yang berhembus. Kaum muslimin rahimakumullah, dalam meladani Rasulullah SAW, generasi salaf adalah orang yang paling semangat untuk menjalankan dan meladani Rasulullah SAW. Seperti halnya Ibnu Umar radhiyallahu anhu, beliau tidak akan mau buka puasa kecuali beliau akan undang anak-anak yatim dan orang-orang miskin untuk buka puasa bersama beliau. Bahkan ketika beliau berbuka puasa, ketika ada peminta-minta, maka makanan yang dijadikan buka puasa beliau akan diberikan kepada peminta-minta dan dia pulang mengambil makanan dari rumahnya kembali. Kaum muslimin rahimakumullah, begitu juga Yunus bin Yazid, dia berkata, dahulu Imam Asy-Syuhaib rahimahullah, Imam Ibnu Syihab rahimahullah ta'ala, jika memasuki bulan Ramadan, beliau isi bulan Ramadan dengan qiraatul Quran wa it'amut ta'am. Beliau isi bulan Ramadan dengan membaca Al-Quran dan berbagi-bagi makanan. Kaum muslimin rahimakumullah, adalah Hamad bin Abi Salamah radhiyallahu anhu rahimahullah ta'ala, beliau biasa di bulan Ramadan memberikan jamuan buka puasa kepada 500 orang. Dan ketika datang bulan Idul Fitri, beliau akan berikan setiap orang tersebut 500 dirham. Subhanallah, inilah mereka para salaf. Mereka senantiasa bersedekah di bulan Ramadan. Ketahuilah kaum muslimin rahimakumullah, ketika kita memberikan buka puasa kepada sesama orang yang berpuasa, kita akan mendapatkan pahala orang yang berpuasa. Sebagaimana Rasulullah bersabda, man fatara sa'iman kana lahu mislu ajri ghairi annahu la yanqusu min ujudi shaimi syai'an. Barang siapa yang memberikan buka puasa kepada orang yang berpuasa, dia akan mendapatkan pahala orang yang berpuasa tersebut tanpa dikurangi sedikit pun pahala orang yang berpuasa tersebut. Hadis riwayat Imam Tirmidzi. Kaum muslimin rahimakumullah, kemudian amalan berikutnya yang hendaknya kita lakukan adalah umroh di bulan Ramadan. Bagi kaum muslimin
yang diberikan lapang rezekinya, diluaskan rezekinya dan hartanya, hendaknya berusaha untuk bisa umroh di bulan Ramadan. Karena umroh di bulan Ramadan pahalanya seperti dengan ibadah haji. Sebagaimana ada kisah di zaman Rasulullah SAW, ada seorang perempuan, beliau tidak bisa haji bersama Rasulullah SAW. Maka Rasul bertanya, kenapa engkau tidak haji bersama kami? Maka wanita ini mengatakan, ya Rasulullah, aku ada tugas dari suamiku agar aku memberikan makanan kepada binatang yang ditunggangi oleh suamiku dan anak-anaknya. Maka beliau memberikan nasihat kepada wanita ini, fa in kana Ramadan i'tamiri, wahai perempuan, jika datang bulan Ramadan, laksanakanlah ibadah umroh. Fa inna umrata fi Ramadan hajjatan, karena sesungguhnya umroh di bulan Ramadan itu adalah hajjatun, pahalanya sama dengan seperti haji. Di dalam riwayat disebutkan, fa inna umrata fi Ramadan taqdi hajatan ma'i, karena sesungguhnya umroh di bulan Ramadan pahalanya seperti haji bersamaku. Hadis riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim. Kaum muslimin rahimakumullah, inilah sebagian amal ibadah yang hendaknya kita laksanakan di bulan Ramadan. Semoga Allah berikan kemudahan kepada kita untuk melaksanakannya. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisal muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin jamaah salat Jumat rahimani wa rahimakumullah. Kemudian amal berikutnya yang hendaknya kita lakukan di bulan Ramadan adalah beritikaf di 10 hari terakhir bulan Ramadan. Karena sesungguhnya Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan, kana Nabi SAW ya'takifu fi kulli Ramadan asrata ayyamin. Dahulu Rasulullah SAW, kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau beritikaf selama 10 hari di bulan Ramadan. Falamma kana al-'amul ladzi qubida fihi i'takafa 20 yawman. Kemudian pada tahun wafatnya beliau, Rasulullah SAW beliau beritikaf selama 20 hari. Dan kemudian sepeninggalan beliau, istri-istri Rasulullah SAW beliau beritikaf, sebagaimana disebutkan dalam riwayat Aisyah, anna Nabi SAW kana ya'takifu asra al-awakhir min Ramadan hatta tawafahu Allah. Adalah Rasulullah SAW beliau beritikaf selama 10 hari di akhir Ramadan sampai Allah Subhanahu wa taala mencabut nyawanya. Summa itakafa azwaju min ba'dihi. Kemudian sepeninggalan beliau, maka istri-istri Rasulullah SAW beliau beritikaf di masjid sebagaimana Rasulullah SAW beritikaf. Hadis riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim. Kemudian kaum muslimin rahimakumullah, hendaknya kita senantiasa berusaha untuk memburu malam Lailatul Qadar. Karena sesungguhnya Rasulullah SAW dahulu beliau memotivasi para sahabatnya agar mencari malam-malam Lailatul Qadar. Bahkan beliau bangunkan keluarganya agar mereka senantiasa menghidupkan malam-malam bulan Ramadan. Sebagaimana disebutkan dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala asrul awakhir shadda mi'zarahu wa ahya lailahu wa iqadha ahlahu. Adalah Rasulullah SAW jika memasuki 10 hari terakhir bulan Ramadan, beliau kencangkan kain sarungnya, beliau hidupkan malam-malamnya dengan ibadah, dan beliau bangunkan keluarganya agar mereka beribadah bersama beliau. Kaum muslimin rahimakumullah, kemudian yang terakhir, hendaklah kita berbanyak doa dan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala serta istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya salah satu ciri penghuni surga adalah mereka perbanyak istighfar di waktu sahur. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Az-Zariyat ayat 18, wabil ashari hum yastaghfirun. Dan dahulu mereka penghuni surga itu adalah mereka banyak memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala di waktu sahur. Kaum muslimin rahimakumullah, demikianlah berbagai contoh amalan-amalan ibadah yang hendaknya kita lakukan di bulan Ramadan. Semoga dengan kita berbanyak ibadah, Allah Subhanahu wa taala jadikan kita menjadi orang yang bertakwa dan berhak mendapatkan surganya nanti dari kiamat. Marilah khutbah ini kita tutup dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kebaikan kita dan kebaikan kaum muslimin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين اللهم انصرنا إخواننا المسلمين في فلسطين اللهم انصرنا إخواننا المسلمين في فلسطين اللهم انصرنا إخواننا في فلسطين ودمر اليهود وانصرهم يا رب العالمين اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلاد المسلمين عامة يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة الأعين واجعل المتقين إماما اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر أقم الصلاة الله أكبر الله